Ӕрыгон архитектортӕ Фыййагдоны былгӕрӕттӕм базилдзысты. Цалдӕр боны размӕ фӕсивӕд архитектурон семинары фӕлгӕты райдыдтой проектыл кусын. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты цӕугӕдон бырӕттӕй бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕм. Семинар ӕрхъуыды кодта ӕнӕкоммерцион фонд «Аланика». Ӕрыгон архитектортӕм уыцы хъуыддаджы фӕдыл фӕзынд алыхуызон хъуыдытӕ. Иуты фӕнды былгӕрӕттӕ иууылдӕр быруйӕ сыхгӕнын, цӕмӕй дзы хӕдтулгӕтӕ ма хизой. Иннӕты та фӕнды алыхуызон ирхӕфсӕн инфраструктурӕ саразын аттракционтӕ ӕмӕ фысымуӕттимӕ. Хуыздӕр проектыл кӕцы банымайой, уый сӕххӕст кӕндзысты. Хъуыдытӕ амидингӕнджытӕ сӕ ныфс дарынц хӕрзгӕнджытыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ Фыййагдон ӕрмӕст бынӕттон цӕрджыты уарзон улӕфӕн бынат нӕу, фӕлӕ ма туристты дӕр. Сывӕллӕттимӕ сӕ фӕллад фӕуадзынц доны былты ӕмӕ ӕдзӕлгъӕддзинад дзы вӕййы. Сыгъдӕгӕй кӕнӕм, уыцы бырӕттӕ ласӕм, ногтӕ фӕзынынц, фӕлӕ ӕртӕккӕ бӕстондӕр кӕсын хъӕуы ацы хъуыддагмӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой мадзӕлттӕ, цӕмӕй сӕ фӕллад уадзынмӕ сын хуыздӕр условитӕ уа. Ӕртӕккӕ баныхас кодтам фидӕнмӕ дӕр йӕм куыд скӕнӕм, кӕцы участокты бынӕтты сбӕлвырд кодтам ӕртӕккӕ проекттӕ кӕуыл конд уой, уыдон та агурдзыстӕм.